Asa dohonon nai ma songon na nidok ni natuatua. Tinopa golang pangarahutna, otik so sadia na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Asa dohonon nai ma songon na nidok ni natuatua. Tinopa golang pangarahutna, otik so sadia na boi tarpatupa hami, Amanta Debata. Emma tutu. Sada, nomor dua na. Jadi kan mauliate ma, amangboru, i do tung balas ma tong. Nunga horas be hami hulahulamuna na manganhon. Sai tu gandana ma di hamu na pamoruon nami na mangalean. Na ketolu. Kan i do nai. Kan tolu, wajib tolu. Anggo itu tolu to. Penutup. Eh? Penutup. I do tong. Ai goarna pe manise do tong. Oh, di pastongan i do tong. Asa udur, udur ma songon na mardalan. Aduh, yang mesti nang upasan i. Asa siak, sidonganan ma songon na mardalan. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ni panggabean parhorasan i, marpanangkasi ma hami hulahulamuna. Songon na nidok ni natuatua, tangkas ma uju Purba, tumangkasan ma uju Angkola. Nunga tangkas hita baru ba, sai tangkasan ma gabe jala mamora. Emma tutu. Di tangkas na uli na denggan na binahenmuna. Marboaboa ma hamu na pamoruon nami. Kan i do nai? Bagabe ma jala horas, raja nami. Raja nami. Kan i do nai? Na di ari na salpu, na laho do anak nami tu huta ni raja i, patubitubi manuk, laos pajumpang dohot boru ni raja i. Borunta te, boru ni raja i do. Dapot dos ni roha ni nasida, martahi naeng mamungka pardongan saripeon na imbaru. Nunga taudurhon nangkaningan raja nami, i ma na manjalo pasupasu pardongan saripeon. Borumuna na gabe parumaen nami, anak nami na gabe helamuna sian bagas joro ni Tuhanta i. Anggiat ma marhitehite pasupasu naung dijalo nasida, gabe rumah tangga na denggan, na hasea ma i rumah tangga nasida tu joloan ni ari. Kan i do nai. Jadi, ba, emma tutu ninna, laos marhite i ma raja nami. Di ari na uli, di ari na denggan, di ari sadari on, pasahaton nami ma adat na gok tu hamuna hulahula nami raja i marga on. Iyalah, harus memang pas dia. Mauliate ma, amangboru. Na manjalo pasupasu pardongan saripeon do hape boru nami na gabe hela, boru nami na gabe parumaenmu, anakmuna na gabe hela nami. Asa nuaeng pe pasahat hamu ma dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. Pitu lili nami, paualu jugian nami. Nunga uli nipi nami, adong hamu na pamoruon nami na laho manggohi hajut nami. Ahut hamu ma sinamot ni boru nami sian. Kan on do. I do tong da. Jadi, baru asing ko pe nang i, ima molo angka na boru. Pangolihon anak. Ai nunga nangkaning i tong na pangolihon anak, na pangolihon boru tong. Ai molo songon, ai molo pinggan pasu i tong, nangkaning i songon tong. Wah, mangkatai ma hita amangboru. Bagabe jala horas. Dipasahat ma pinggan panungkunan on. Kan i do nai. Memang molo tarparbue-bue pinggan panungkunan on do bagabe do iba. On ma tong pinggan panungkunan i. Memang na hupotong be tong. Oh. Jadi molo, on ma tong. Mangkatai, gabe ma tutu jala horas, jala horas ni Amanta na martua Debata. Marpungu hita, manang na di pogu ni alaman, manang na di wisma, di wisma on. Kan i do nai, na gabe parantaran ni anak pangembasan, mangalap sangap dohot tua, manggomgom saluhutna pangisina. Nunga hita hundul di kursi singkat ni lage tiar. Asa tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan di hita na marhulahula marboru. Amangboru, dison nunga dipasahat pasu na hot di hundulanna. Asa Amanta Debata ma na mamasumasu ulaonta, jala hot ma hita di partuturonta na marhulahula marboru. I ma na marisihon napuran simauliate, sibulung ni rata, hasomalan ni boru ni raja. Tama do hita tutu mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, na mangalehon ari na uli, ari na denggan di ulaonta di bagasan sadari on. Jala dison i ma na marisihon parbue sakti, parbue siriburribur, parbue sipir ni tondi. Asa sakti ma tutu madingin, sakti ma matogu, jala torop maribur ma pomparan-pomparanta, na bisuk na tangkang ma i manjuara. Pir ma inna pongki, bahul ma pansalongan. Pir ma tondinta, lujuluju ma nang angka pansamotan. Jala dison i ma na marisi on ringgit sitio soara. Na tinopa ni pamarentanta, sipalas roha ni amanta raja dohot inanta soripada. Sai martamba-tamba ma angka sihunadoman di hamuna pamoruonnami. Asa dohonon songon na nidok ni natuatua, lomak silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia hamuna pamoruonnami, sai tusi ma dapotan angka pangomoan. Ala hepeng. Baru tanggo-tanggo na bolon. Na gabe sada hatoguon ni partuturon. Tanggo ma angka saluhutna na niula ni tanganmuna. Asa dohonon nai ma songon na nidok ni natuatua. Binanga ni Sipining ma tongon tu Tarabunga, sai tu sanggar ma amporik, tu ruang ma satua, sinur-sinur ma pinahanmuna. Gabe na niula ni tanganmuna. Horas ma hamuna molo mardalan, mangomo ma hamuna molo martigatiga. Kan i do na. I do. I do. Jadi nuaeng pe amangboru, di naung simpul hita na marsipanganon, mangan indahan na las, minum aek sitiotio, jala sagat marolop panjuhut na tabo. Pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili, sipaneang holiholi. Asa na manungkun ma hami amangboru, di sipanganon naung tapangan i. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, marboaboa ma hamuna pamoruonnami. I do kan? Horas, Pak Rudianto menonton. Ayah, ada muse. Live, live. Ah, siap, ayo dah. Live Facebook. Live Facebook. Horas, Bapak, horas. Belintang ma inna pagabe. Kemudian. Ya. Ai so adong ahana. I do, adong otik. Nga manonton bapakta ni, Rudianto dulu. Jadi, i do tung. Kalo lambok, lambok, ai kan lambok do tung, alai manonggak. Ate, dang i nuaeng. Ritmen, ritmen. Jadi, adong do tung sipata tung sidok hata. I ma ate boru. Asa pinantikhon ma hujur. Topi ni tapian. Kan legato ni aha i do tung, umpama nangkaningan do tung. Bah i do tung. Makana, jadi i do umbahen na nidok tung, pintor tanda do. Ah, tarsongon ho ma na nihapal-hapalmu. Tung las boha pe bongkok dohononmu. Udah pasti ada apa yang sudah dapat. Iya. Tersimpan sedikit-sedikit. Nah. Nggak usah semua. Adong mandokkon umpasa sinangkingan i, huboto. Hanya huboto. Adong mandokkon semua. Oh, iya, iya. Anggir, anggir tadi itu, Abang, ya? Anggir, anggur. Andor hadungka. Andor hadungka. Andor hatiti, togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma, sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Jaga-jaga. Iya, antisipasi nih. Antisipasi. Karena bakalan kawan bilang itu nanti kan, kalau naeng marjumpa dohot lain nih. Besan. Besan. Jadi molo on antongan, ba, lapatanna antongan, molo songon angka hita na marhahamaranggi marulaon, on ma antong basana. Nian on tu hita. Singkat hita ma jolo manasing ma jolo. Iya. Iya, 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 iya. Iya banget deh. Jadi do ho. Salilingun. Ai ma na di aha, na di Simpang Beo, sihaba, sihaba muli boru i kan. Jadi, ba, na mardongan tubu tu hita.